Malɛ, malɛ. Cɛ thiaŋ jɔw, canɛ but kä canɛ baaw. Dee kɔ la thiec ni yɛ ɣöö bia share. Mi wä raan jɛ live mɔ, a share, kɛ ɣöö ba ku lo̱c mi jek yɛ tha̱a̱ŋ nath ti kɔŋ. Message dee mɛ kɛ rɛw. Takɛ message in da̱ŋ rɛw ti kua share. Mi nhiam, tekɛ message mi ca lat kiɛ ruac mi ca lat ɛ wur mi cɔal Mabor Dhɔl. Ɛ jɛn ni nɛy Riɛk Macar bikɛ jiɛɛn bikɛ wä dɔk. Thilɛ raan Riɛk Macar mi bi te lɔɔkä. Message dee ɛn guɔmɔ, mi luɔcɛ thi̱n ɛ ɣöö nɛnɛ kɔn Lɔw kɛ kɔn nɛy Riɛk Macar. Kä rɛy lɔɔkä cɔalɛ rɛy lɔɔkä, ciɛ rɛy ja̱a̱n. Wärɛ, ɛ ji̱n mi jiɛɛn bi wä Warap bä. Kɔn Lɔw thil ram bi jiɛɛn rɛy lɔɔkä. Nɔmɔ mi dee la̱r ji̱. Bi wä ja̱a̱ni, bi loc rɛy ja̱a̱ni. Tiɛmɛ ni gaat tɔ yia nööŋ riɛk. La ci nyua̱ŋ tɔ cia moc mac kɛlɛ di̱i̱t mɔ tämɛ. Ɛn kɛn nɛy tin tiɛmä. Kɛ ɣöö kɛn nɛy tin ba bɛy riɛk kä mɛ, ci ben lɔɔk kä mɛ, ba lɔ jiɛɛk kɛn. Ɛ ci nɛy ruac kɛ ɣöö ya Laŋken ya cua̱th. Kɛ ɣöö Laŋken ni cieŋ kɛ juaay. Ta̱thkɛ jɛ kɛ tëëd Laŋken, la̱t jɛ kɛ tëëd mëëdan. Bakɔ nyɔn i̱ lätni. Ɛ bɛ loc ni rɛ, ɛ bɛ leny ni ɛn ta̱a̱ ëëdan ëë te jɛ ni wän. Lakin ram mi lar jɛ kɔn Lɔw bi nɛ jiɛɛn kɛ ɣöö kɔn nɛy Riɛk Macar bi nɛ yɛ wä kä dɔk. Ka yɛ. Ka yɛ. Rɛy lɔɔkä, ji̱n bä la ti rɛy lɔɔkä. Ŋi̱i̱c jɛ ɣöö Lɔw kɛ ŋa̱a̱ni kɛn. Ɛnɔ. Dee lar ji̱ ɣöö nɛnɛ wä rɛy lɔɔkä. Ca bi ba̱ny ji̱. Ji̱n Mabor kä rɔadu. Yɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Rɛy lɔɔkä bi nɛ ciaŋ. Kä kɛ kɔn nɛy Riɛk Macar. Lo̱o̱yɛ nhɔaayɛ kɛ kɔn nɛy Riɛk Macar. Kä rɛy lɔɔkä bä bi nɛ ciaŋ bä. Kä thilɛ bia lil. Mi rɛwdɛ dee jiöni gaat Köpɛ. Wuni Mabruk, gaat Nyabiɛl, gaat Padɔɔy. Mor Nyabiɛl. Mabruk gaat mɔ yia lat walɛ. Mabruk. Ja̱a̱ŋ mɛn mëë bäkɛ dhɔran ni wän. Cikɛ bëë thilɛ guämi cikɛ nyieny naathin. Ko̱r ba yɛ bɛ jäk a Laŋken. Kɛnɛ jɛn ko̱r Padɔɔy. Mëë bäkɛ Walgak ŋɔ̱a̱ŋ ya Walgak bɛ tua̱ŋ kɛn. Thil ram mi gaakɛ. Cia kä gueny. Cia kä lip duɔ̱ɔ̱p nɛy diaal. Kɛ mëëdan ëë ci dee wä lɔcdan. Mëë ci dee wä rɛy dhɔran. Kɛ ɣöö yɛn ciɛ ma̱a̱rä la yɛn a wä nen kɛ waŋdun. La yɛn mi ca la̱r yɛ ra ɛ nɛɛkun tin nɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r bɛɛkɛ la yɛn a lo̱. Nhɔk yɛn i̱ ɣöö bia wä nɛn ɛ yɛn kɛ waŋdun. Kɛ ɣöö mëëdan ya kɔn la̱r yɛ ɣöö truk mɔ ben dhɔran ɔ. Cɛ bek kɛ stability. Jɛn cɛ bek ɣöö bɛ dhɔran bä rialikä. Kɛ nɛy ti ca rɔ rialikä kɛ ɣöö ba kɔn sayɛ ilɛn kɔn Nuääri kiɛ kɔn Lɔw. Ba kɔn kulɛ humiliate ɛ ja̱a̱ŋ. Banɛ la can. Bi gɔ̱a̱r kɔn yiëë kälikiɛn. Bi ti jiaar kɔn ɣöö bi raan lät bɛ leth bɛ. Kɛ nɛy tɔ. Ɛ plan kɛ bä ban leth. Mi cia ku pay ŋa̱c gaar wee gua̱a̱r cɛ gɔaa. Kɔn kun tin tɔ dɔɔr ŋäc ɣöö nɛnɛ rɛy lɔɔkä gaa ci raan ɛ dee rɛt cɛ dee tuɔɔk. Cɛ dee tuɔɔk rɛy ɣöö dee rɛy lɔɔkä rɛt ja̱ŋ. Ay cäŋ jälɛ kɛ riac nhial i̱ ti kur diaal. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n thil ram mi ci lɔ a luth. Rɛy lɔɔkä dan nan luɔth yɛ mäni Ciëny Akärä. Luɔthkɛ yɛ mäni Buɔ̱ny Lual. Thil ram mi ci rɛy lɔɔkä luth. La kɔn nyiec naan ni ciaŋ kɛ mi dee lɔwdä. Dee nyɔn gaar Nyirɔl dee kɛ jiö ko̱r jɛ nɔn ci tuɔɔk kä Padɔɔy dee ca riaw kä Padɔɔy. Dee yɛ bä Laŋken bä tuaŋ. Ci Kuoth lɔɔkä liɛɛc dee cɛ riaw kalath thilɛ wä dee rɔ̱diɛn. Dee kɛ jiöni yɛ kɛ i̱ cup bɛ kɛ i̱ loc kä Jubɛ. Kuɛ kɛ riac. Ɛ kɛ la cɔw mun Lual gaar. Lual ŋot ɛ go̱o̱r naath, go̱o̱r naath guäc cɛ wä thi̱n, go̱o̱r bɛ naath ti kɔŋ. Ti lo ti dee wä röm jiɛn wi̱ni. Ɛ kɛ kua cɔw muɔ̱ɔ̱n naan gaar. Ɛn tɔrɔ kä ku dɔth lɔɔkä. Bi riath tɔ̱ bikɛ la riathkun yɛn ŋuɛ̈tni bia kɛ gɛr. Bi riey mi thil wi̱cɛ mac bɛ la muwasalat dhɔaaran. Bi riey mi te wi̱cɛ mac ba gak ni wecdan. Wec ci na la guur ni guɔ̱ɔ̱r kɛn ram kɛl. Ram yic lar ɣöö nɛnɛ ŋä niaŋ bi ya. Ca dhɔra ca bi däk kä ta̱a̱ tekä. Bä ciɛ maari bä kɛ jäl dɔɔr. Ɛn jɛ ram la guɔ̱ɔ̱rkɛ. Kɛ kɔn Lɔw yanɛ dee la can, canɛ dee la kuany ran. Kɛ kɔn nɛy ti te wi̱c, kɛ kɔn nɛy ti te ŋi̱th, kɛ kɔn nɛy ti te ŋuɔ̱t. Especially kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri, ɛmɛ cual democracy wec muɔ̱ɔ̱n mɛ yic riwa̱a̱ kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ŋuɔ̱t kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ culture dan jɛn. Thil rɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thil ram mi tekɛ right wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛy diaal kuakä humiliate. Ëlɛ ni Nuäär. Ëlɛ ni Nuäär. Kär nɛy ti la luɔc kɛ riɛk mi ci ben Nuääri kɛ kɔn Lɔw. Ci mɛ canɛ lo̱o̱ ɣöö kumɛ banɛ wä thi̱n ɔ. Ɣöö kumɛ mi lo̱o̱ mal. Tiɛtɛ ni ɛn cä nɛy tëë kua promote pan. Nɛy tëë moc kɛ ragawu pan. Kumɛ mi moc nɛy ti girip alpi wä aja ragawu. Kä kɛn diaal kɛ ja̱a̱ŋ. Wäkɛ guɛl ni go̱lä boyoy kä rɔadɛ. Go̱lä boyoy kä rɔa. Ɛn jɛn la jäpɛ mɔ. Rɛy nɛɛni ti alip wa̱a̱cɛ. Rɛy nɛɛni ti ki̱th ti te wi̱c kɛ ŋɔa. Ni kä rut bä liwɛ. Wee yiɛth ni kä guɔ̱r kɛl. Kɛn diaal kɛ ja̱a̱ŋ. Ci wä ben ni go̱lä boyoy inan in la wali mɛ ya ja wali kä bɛy Bo̱o̱r. Kä ruaadɛ bäth. Kɛn nɛy tin la ji̱ kumɛ kä Junub kɛ ja̱a̱ŋ. Kärɔ. A dee jiöni yɛ gaarɛ, shukran gaarɛ wec gua̱a̱r. Yan mi di̱i̱t latdä walɛ ba kulɛ ŋa̱c kɛn ɣöö Lɔw ni wen ben ni ji̱ kɛ gaarɛ. Bit ni kɛn ŋotdɛ kɛn da̱kä diɔ̱k ni kueer. Mi wä da̱kä wä nyɔ ruɔl thi̱n. Ɣöö ŋa̱a̱ kɛ kɛ wi̱c dɔaar kɛ duɔ̱p gat diaŋ raar bakɛ ŋa̱a̱. Bikɛ riaw, bikɛ riaw kɛ rɛw. Cäŋ cakɛ lɛ ŋa̱a̱ bä bakɛ nä rɛw bikɛ li̱w. Cikɛ bi cop. Kɛ wä kuec kɛ dɔɔr kɛn. Min dee nyɔk lär dee la̱r tɛɛt la ji̱ Aguɛlɛk. Gatkun ni wä Lɔw cikɛ riaw. Ɛ walɛ. Ɛn walɛ, ɛ walɛ, ɛ walɛ. Ɔ mi karɛ liŋ almost nɛy ti 700 and something battalion. 750 jundi. Cikɛ li̱w walɛ rɛy Lɔɔkä. Ɛ walɛ kä Padɔɔy. Bɛ yɛn ɛ wee Ŋundɛŋ yiëë Kuoth. Kä yɛn a jiö mëëdan wä wee cop ŋuan ɛmɔ. Mäckiɛn bakɛ ɣa̱a̱c yɛr kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ. Jɛ nɔnɔ walɛ cɛ cop kä Padɔɔy. Cikɛ ro̱ŋ thi̱n. Bɔr cäär Lɔw Nuäär. A wuni thilɛ mi dee rɛy Lɔɔkä rɛɛt. Ŋa̱cnɛ yɛ ni wän lo̱c kɔ jiäk kɛ mëë yi tuɔɔk a Laŋkɛn kɛ ɣöö Laŋkɛn ɛn jɛn guäär la muɔc kɛ kɔn yi lac thi̱n. Lakin walɛ ka ya col gaar. Ca col kä Padɔɔy. Jɛ ku jiöni yɛ kuɛ̈kä cuac raar kä ku wä raar dhɔran. Ban lɔ loc ciɛŋädan. Bi män kɔn loc tieyni. Män cuc kɛ dɔɔr. Gaat li̱w kɛ dɔɔr kɛ rɛw kɛ tuaar kɛ nyi̱i̱th. Kä kɛ kɔn wuni. Kuanɛ loc cäŋ. Wuɔcnɛ kɛ cäŋ. Nɛy ni li̱w kɛ li̱w. Bi ja̱ŋ bɛ jiɛɛn dhɔran. Kɛ ɣöö ja̱ŋ ɛ tɔ̱ ŋa̱c ɛ thil ram bi jiɛɛn rɛy Lɔɔkä kä kɛ. Lɔw tin lar kɛ jɛ kɛ kɔn ja̱a̱ŋ ciɛ ji̱ Padiɛŋ paläkɛ banɛ kɛ bɛ jek ɛ jɔak. Muanɛ ja̱a̱ŋ wä joc mi wä kään cikɛ wëë kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Banɛ rietdiɛn lɛ bä jiɛ jɔw. Banyɛ kɛ piny. Kɛn ci yɔ̱a̱ŋ kä doth kä Padi̱ŋ. Ba bä la̱r kɔn kɛn reason ni nak a Lɔw kɛn a leŋu. Mi kɛ ja̱a̱ŋ banɛ kɛ yo̱ nyɔk mat ja̱a̱ŋ. Kä mi kɛ ja̱a̱ŋ bikɛ jiɛɛn ɛ ŋot kamɛ juɔcnɛ ja̱a̱ŋ a ba rɔ woc. Bikɛ wä rɛ ja̱a̱ŋ. Bikɛ wä Warap. Thilɛ ram mi palkɛ. Ɛ cäŋ ɛ gar gulen mi wi̱i̱ wä jiät ɛ kui̱ ja̱a̱n i̱ cu i̱ päl. Nä tawali thilɛ ji̱ ciën kɛ jɛ ram. Kɛ ɣöö ram mi bä ti̱i̱c guur, luaak guur inan. Luaak guur dɔɔŋ. Kɛ ɣöö luaak la kɛɛr ni guur dɔɔŋ ni wal. Ci guur ben la nyɔk ni guur luaak guur kɛ ker. Ci lɛni ben ci guur luaak guur ben nyɔk ni ker. Ba bi tɔ̱ŋ dämuɔɔr. Dämuɔɔr ɛmɔ yɛŋ ɛ jɛn gaar. Ciɛ ram mi di̱t pal wä. Ciɛ ram mi di̱i̱t mi pal wä. Kɛ nath ma bo̱o̱r rɔ rɔ ci Kuoth kɛ nööŋ yɛ. Kuɛ kɛ wal thokun. Bi ɣɔw bi lɔw bi gaat kɛ lɔ piith. Lɔw la li̱w kua̱r ti kɛ ruɔ̱n. La li̱w kua̱r kuɔ̱r kɛ ruɔ̱n ba kua̱r kuɔ̱r dap kɛ ruɔ̱n. Ɛ kɛ li̱w. Jɛn dee ka̱m yɛn ɔ gaat maar. Mabruk kɛ mɛny ci tuɔɔk ɛ Padɔɔc. Mabruk. Shukran.